Lamsogo hai nai tong tifra hastini jot to taho bogo sono tini norong bagai hai khatal tifra hastini job notification tui phabiga friend song jara tifra hasteo tong tifra job khainai ni wan sui tong rok norong bagai tini video belakne special rok 5019 norong ni education qualification saimana bagai tai sele details saimana bagai tai o jaga wa norong ni umor busak nangnai oborok norok saimana bagai jotto 5000 video non naidi friend sengle lekari video digi siang lasinai pulian seng saimalene notification or family puron chimi notification or ka abon pore notification command date oborok no seng nailene friend norok nui tongo jaga notification kori phakya moke family welfare department simi official notification kori phajak tai aboni pore norok nui tongo notification kormani date omha kai 23rd August 2024 o notification officially release klai rejaka kabon tola sung nui tongo details step kham ke soija or details sung tab nailene mongke online application are invite for recruitment to the post of multi-purpose worker ni bagai selarong ni bagai o jago botongo tai burirong bagai bo jago vacancy phaisa paijak multi-purpose worker ni tai o jaga selabrai jotone apply khlaimanai tai o jaga baki apply khainai education qualification busuk theke busuk o jaga rejaka o sung saiman lainai gandor nui tongo mo notification khori phaja mokha anglo pulab saka health and family welfare department isimi official notification khori phaijak tai o jaga job na harjangnai mokha purely temporary basis o jaga job tlangjangmai mo permanent job tlangjak friend song o jaga norok nugui tongo berai khane clear be sirjak purely temporary nanai go jaga fixed pay basic salary bonnorok orom mannai obongkai norok monthly mannai 16050 টাকা khlainai protect mas norok o jaga beton manai thanai tai o jaga thik tolaw norok nugui tongo oro tep detail kam ka sirjak obosuk tab saiman lainai gobon thik tolaw tep clear be sirjak norok nugui tongo mo sab apply khaimani o jaga brok sirka candidate who are permanently resident in the state of Tripura jara Tripura hastini lukurok norok simana oro apply khlaimannai tai onya hastini lukurok oro apply khlaiman lak neor clear babe sirjak friend song gai norok nugui tongo mon thik tolaw no jagwa apply khainan bagai norok ni o jagwa age busuk theke busuk rjak norok ni umor obo borok rika norok nugui tongo start 18 simi changjangnai 18 বছর ni siming oro 40 বছর jotei jara umor ngi tongnai norok ro obosoi apply khlaimannai tai jara ST A singi tongnai borok koro 5 year khlaibo jaga wa age relation manpika ka jara ST A singi tongnai rok 45 বছর jotei norok ro apply khlaimannai belai khano jaga wa boyos bo norok ni bagai kabang nori jaka friend song jara apply khlaina musungi tongnai rok norok bo si apply khlaimannai phiaba mo temporary basis job tlangjani o jaga permanent job nahar jagya geo jaga norok nui tongpiro haina won thik tolo vacancy details oro sirijak oro sungtabo khamgo saiman lainai vacant post of MPW male tai MPW female o jaga brisila joten bogani vacancy phaisa wajak Gornor noi tongo MPW male tai MPW female ne jaga o post ni bung nang pulab saka tai or total vacancy phaisa wajak salan bagai 50 ta brain bagai 50 ta total phaisa pakya awon bisingo category wise bagai fika haina hai nor noi tongo jaga killer be seja mong kai esirong bagai jaga o salarong bagai 8 ta phaisa pakya murirong bagai o jaga 9 ta phaisa pakya ST rong bagai nge 16 ta salarong bagai hai o jaga norok nui tongo thik tolo 15 ta mokhe buri rong bagai andi jabo tongo 26 ta salarong bagai buri rong bagai 26 ta obai ke ex serviceman nongni bagai o jaga andi jabo khaisa o jaga vacancy rijaka obai ke yang last diga norok nui tongo PWD rong bagai o jaga 2 ta salarong bagai o jaga vacancy tongo tai MPW buri rong bagai o jaga 2 ta vacancy tongo PWD rong ni bagai ka friend sungore category wise o jaga vacancy deal to kam ka saiman la kya won thik tolo sung tabo education qualification saiman la nai sung salary rok bu sung man nai saiman ka ga education qualification ni pore sung o jaga baki apply khanya o sung saiman la sinai ka friend tabo education qualification details ba be saiman nai ek number tongo jaga candidate must be pass 12 pass na nang nai tai aboni pore o jaga number to verify training in ANM haika multi-purpose worker course je 2 বছর ni tongmani 2 বছর sai plan bisi kabang khajang to tep kam kok to 2 বছর ni sai kom kai nyo jagwa 2 বছর jorotei je ANM haika MPW ni je course khajak norgoro obosi apply khlaimannai awani pore o jaga norok nui tong phiro number 3 o clear be sirjak omaka candidate dok
brok je course paimani pore brok ni o jago tripura nursing council brok ni bumung register khlaijak na nangnai tei oro tripura state diploma in nursing examination board o jaga norok je course paimani jagolo norok ni bumung register khlaijak wngkhe simsi norok apply khaimannai course paipra norok ni bumung tripura nursing council register khlaijak krei hingke norok apply khlaimanglak o job ni bagai abo haike oro clear bai sirjak norok kono confusion kokrei nong clear bai serka gobon pore sungtabuk tem nangkukmani details oborok no sungtabuk nalainai o jaga norok nui tongo desirable qualification koro knowledge bangla tei kokborok o kunui bisingo jebo kaisa knowledge tang nangnai abo haike sirka abo to sung jotoni knowledge tongo to asuk kono important ya abo sung joton saimano aboni pore sungtabuk tebo nalainai o jaga nangkukmani o jaga baki apply khainai tei apply khlaiman pore bahika o jaga job selection khlaijaknai borok mo sung detail bai saimanai tabuk goron sirka friend song norok no o jaga o kaisa exam na harjaknai o exam ni bisingtwi norok no job tangjaknai o exam rwmani pore norok exam pass wngka kai norok no kaisa viva voice o bahai interview na harjaknai friend song oboni pore norok no final order selection khlaijaknai tai abo to sung saimanka bahai apply khainja bo sung tabo saimalai sinai apply khainani bagai hingke borok oro online bisingtwi apply ma khlainai hine borok oro official notification ni bisingtwi saklai rwkha norok nui tongo borok ni website official website o website hingke norok nui tongo www.healthtripura.gov.in o website thangi norok apply khlaimannai tei kaisa tongphiro hai website norok nui tongo o website twi thangi norok apply khlaimannai hingke friend apply khainani date busuk theke busuk jortwi rijak o jaga o sungo tabo saimannai case changjak kamo hingke khana chimi changjaknai 30 tarik august 2024 o din chimi changjagnai 28 tarik september 2024 porjonto o jaga o norok no time rwkhai apply khainani bagai abo bo online bisingtwi apply ma khlainai nong sairka clear bebe tai sarik ni 5 ta jorotwi norok no time rwkha 28 tarik september 2024 ni obon bisingo norok jara apply khainani wasui tonglai rok jara diploma course khaijak rok norok bisi apply khlaimannai tei qualification no sairka 12 pass wngman pore ANM ekeba oro MPW je course khaijak norok no apply khlaimannai abo hai course khaijak rokni bagui simino job vacancy phaijak hingke norok jotoni clear wngkha oro sung saimanka sila details rok bo tei chela bwrui jara apply khainani muchungnai rok norok bisi apply khaimannai abo haike no tripura haste ni kwtal government job notification manai tongna bagui channel no subscribe khai tondi tei bell icon press khai di jate ang jefre video upload khaya phone सबसे second notification no mana bagui ba tini video sing sinai no nai tongno paithago belai belai khano hambai।